Good morning. Ia, faafeiloai o lenei taeao fou le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili. Ia, fai foi ona tuu mai lo outou soifua laulelei, ia, ma se ola vaivai foi o lenei faatauvaa. Ia, ua vaai mai, ah, osofai lava le taeao le saveauga o le koko, le manaia o le malu o le taeao. Ah, ia, manaia le tau. Manaia le tulaga o le tau lea e i ai. Leai se tulaga faapea o faamalumalu. Ah, ia, ah, matuai au lelei le tau. Ioe, ioe. Ah, ia, lea la, mea la na ua aumai lau koko ia saveu i lalo, lalo lou togafai lea, le pito lea. Manaia o le savili, malu le savili. Ah, ia faafeiloai atu, o a mai outou? O a ni fuafuaga o le amataga o lenei vaiaso? Ah, ia, ae o i ai sau tupe lautaga pe leai? Pe ua uma ona fofoe au, pe ua uma ona fofoe lou tamaoaiga i le, i le weekend. Ia, ia, a foi na ou fai atu ia te outou isi tatou polokalame muamua. Ah, a ua augata e uso e alu e fealuai. Ah, tuai malolo lea le taxi. Vaai, matuai fai le se malologa a le taxi. Ah, ia, ae o ka sau e, e faapau le koko. Ah, maua ai saka tupe. Ioe, e fai ai aoga a tamaiti. Ioe. Ae ua ka oso alo ka fia kalakalanoa ai. Ah, i toatele o le atunuu. Muamua ona faatulou i le mamalu o le atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. E le o maua i le ituaiga lagu lea. Ah, o le lagu lea ou te fai atu ai, molemole lagu foi lele e aulelei mai ai le lagu o lau apu faapau-koko lea. Le ituaiga loko foi lele ua lagu faatasi ma, ah, e aulelei mai ai le lagu o lau apu faapau-koko lea. Ae molemole tagata na ui atu i le olaga i Samoa, alu atu loa i o, ah, e fai la o le alu atu loa nofo i le fale rent, aua e le i alu atu ma ni, e le i alu atu ma sana tupe e fau ai sona fale. Ah, la e nofo i le fale rent, po o la e totogi le mokesi. Ah, vaavaai mai loa laia lea i le taumafaiga o, ah, o, o le olaga o le ulupoo ia, po o Moon, po o Kolokota, po o ai. Ah, i le tau atinaeina o lona aiga i Samoa nei. Ah, i tu ma aga masani, tatou masani i Samoa. Ioe. O nai mea ia lea e maua ai le seleni. Ioe. A le uso e faigaluega e faaaoga le taxi, o nai vaega ia lea e maua ai le seleni. Ah, lea e maua le tupe i le koko, lea e maua le tupe i le fanua. Ah, toto i lalo le fai, taamu, talo, ufi, manioka, tapioka, ioe, kolokota, o a uma mea e te tuua i lalo, e fua mai. Ah, ona e agai laia lea e ave faatau, pe tuu atu ai i luma i le lou auala, e omai lava tagata tutu faatau, maua ai le tupe a le aiga i lena aso. A o lou alu atu lea o oe, a i fai lava lau tala i le ugaalii lele na, na uma lele tatou live i le po i le Aso Toonai, a o upu vale mai, a ma fai tala i tagata lagolago ia po o au, po o au followers, a so ia tou te, tou te taumulimuli i mea faava i, i pepelo a, ia, i au pepelo, a ae tou te o e ave se tupe e fai ai se fale o, a, aumai se tupe e fai ai so'u fale. A, o le a le mea la ala ai ona e saugofua faapena? O le a le mea la ala ai ona te i lava ua e saugofua faapena? A ua e le lagolago oe ia i le matou pito, a, na e alu atu lea e vaai se fale, fale taele o se aiga o laka ane ia te outou, tou te, e te lua o ma lou toalua e te lua o e lagolago. Ioe, le tama lea o, a, le alii lea o Iakopo ma, ma lona toalua. A, molemole fafine foi, e tu i lona tofi faafafine. A, ae le o le tausolomua molemole, molemole foi le pe fia osooso mai e, a, ia aua o le mea la lena lea ou te fai atu ai. A, e te le i alu atu i nai atunuu na e te nofo ai, a, e te le i alu atu fau sou fale. E uma lava lou olaga o e nofo i fafo, o totogi lau, o totogi lau rent. Ioe. A o le faleoo lea ou te nofo ai, e fuli. Ua leva na moku, na moku lava o la ou te susu fagususu. Ioe. Na moku lava le faleoo o Kolokota, o la e susu fagu. Ioe, e le i ai se mama. Ioe. A o oe, oe lea ma outou uma lava ia tou te fiafia e lalafo molemole, molemole tulaga foi lele pe tou te tusitusilima i le olaga tau atiae i nei Samoa. E te iloa lau tala sao. E lelei pe a uta lou gutu i le saveu lea. A le saveu ai le koko. Ae leaga o lou oloa lou gutu i luga o le afapaau koko. O le uiga o lau tala. A, aua le ola tusitusilima. Ioe. Ioe. Aua le ola tusitusilima. Ai a sou mativa elo o le taimi na e nofo ai i Samoa. A o lena ua e alu atu i fafo. A, le ituaiga sitaili lena lea e sau ai le ulu fuamoa na o le angelū. A, ola, o le ituaiga sitaili lena, maua loa mea foi ia mai pisinisi a isi, na fia kama loa laia. A, ae le i oo mai lava i Samoa e fai se fale e nonofo ai sona aiga i Samoa. Ioe. O le mea la lena lea e fai atu ai lau tala. Aua le ola tusitusilima. Aua o le ola tusitusilima, ia, e vifoga, a, lou lumanai, ia na o molemole, molemole faulaiga se i tulou. A, na o le faulaiga le mea e maua. A, outou uma ia tou te tusitusi ma pi tou te ola tusitusilima i, i lou faleoo ma, pe ou te nofo i le faleoo, leai ma se mea o totogia. Ioe. Pe ou te nofo i le faleoo, leai ma se mea e totogia. Ou te nofonofo au i lou faleoo, a o fia ai ta le aufai. Ioe, koli koko le faapau. Ioe, a o lou tusi mai loa lou lima ma piki o le amuamu mai foi gale. A, lea ua fai atu ia te oe, o lou afu lea. Ioe, e lelei la lou lavea i lea, ae leaga lou oloa o gutu luga o le afapaʻu koko. Ioe, soia ia. A ua maua manuia o aiga, fai lelei, fai lelei, ma ola faalelei. A, ae le o le mafaufau foi lele e pei ua mea na e tau o lou, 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 lou toe agu i le savili, na ua toe pisi ai i ou maka. Ioe, ma aua ne i e pei o le aga a le taifau, e toe fao i ana puaaiga. A, aua le, aua le pei ua maua loa mea, na pei loa laia lea ua, ua, ua e, ua e kusikusilima ma e faasinosinolima mai nei i Samoa. A, faafetai ia i tagata o le atunuu o la e aumau i atunuu mamao, o lo o tumau le tulaga foi lea o le, o le, o le alofa ma le pele ia latou o le atunuu lenei. A o oe lea e te tusitusilima mai ma pei e te amuamu mai, ia, talofa i lou olaga, e te le moe lelei, e le o lelei sau moe i le po. A, e te usu i le vaveao e le i taitai, a o le mea lea i Kolokota, e ta le 10 faatoa nofo i luga e fai sana feau. Ona o le a? Saoloto le olaga i Samoa. A, a o oe, e te ola i le taimi. Ta le taimi e usu i le vaveao e te alu e te faigaluega, sue se mea e totogi ai lau rent, sue se mea e faatumu ai lau pusa aisa. Ia o au ia, leai ma se mea ou te popole ai. Pe faalifu ma le koko, faalifu ma le elegi, la e ai. Maoga tau lea le manava. A, ia o le tulaga na o sau fautuaga na lea avatu ia te outou, aemaise le ulugalii lea na pei e upuupu vale mai, a, i tatou, ia, na o sau fautuaga na ua avatu. Ioe, le isi taimi tatou te talatalanoa ai foi lele ae pei e, a, e te molumolu mai, ia ona iloa laia lea, o tua lava i le matou fale le taua le tali o oe. Ioe, o i ina e te lua feagai. E te toe tusi mai loa i luga o matou polokalame si ni au lafoga foi lele a faavalevalea se i tulou le taeao. Ia ona iloa laia lea, e te e le feagai oe ma le ulupoo lea e talanoa atu, ae te lua feagai ma le fale le taua o le ulupoo. Ioe, o le tulaga lena e feagai ma outou tou te upu vale i matou polokalame, ma fai mai le tou le mafaufau i luga o matou polokalame. Ioe, ae o lenei taeao, agalelei le Atua i fuafuaga uma, amataga o lenei vaiaso. A, Ia, ona o lea e i ai, o lea e faatali nai au, nai au malo ia e faatali nei i le taeao. O le mea lena ua ou le lava ai i tai i le Faamasinoga o Samuelu. Ae talitonu le faamoemoe, o la e i ai o tatou sui la e faatasi mai tai. A, o le a tatou felogogai lava i se taimi, a, e taunuu mai loa au nai, nai ou uso ia e faatali i le taimi lenei i lenei taeao. Ia, ona ou alu atu loa lea e vaai mai se tatou tala mai tai i le Faamasinoga po o le a se tulaga o i ai. A, ae Se save o le koko faaululi. Ah, na ona faaululi o le koko inu le ki, omai loa auau, ma kui. Manuia le aso.